Whainga o lau, o le upo le atua le la watu e whaapea whainga. O le me mua le la whaamatala atua e ialu le upo le atua. E iei teimi e whaasāwa le tātou i tīngā whainga tā. A whaapea la e te le mawhaina e ui tīngā whainga tā. E te le o e le wala aua le atua. Tai peila wa le mela na tupu whanau i sala elu. Ele i o le whanau i sala elu i le nuk whawhalaina. Le anga e whanonglongo tīnā, le se whātua, mui. O le peila le mea ngā le lau tano e mua. O le simela lau tano ai. A whaila e mawhaina e ui a uma tīngā mawhainga tā. O le ane mea tupu lau tangata. E peia o Yesu. O Yesu, sa e ui e tīngā mwhainga tā. E uma watu le upo e whaitau ai. La te uwha peang o manatu. To te malamalama le leia ia Yesu. E le manatu Yesu le teimina. Na whaavea ia ma tua. Ave ese lona tofi atua. E le o se mea whaapea se mea na whao lona tofi. O mea umana, na ui le sa tauro. Ui uma mea uma tīnā. O inala. Fatoasi i tiere ngo Yesu. Famailo le tala Yesu. Ia iei foli nei manatu le tala Paulo. Sa ia Yesu ia te o tō foi. Let this mind be in Christ also be in you. Ele ngatal na. Famai na whaaya ea ele atua Yesu ina wa ui pupuanga. Ele sofa Yesu ele ima walunga mai la makanga. Whaka ma walunga inga wanga uia. Pupuanga. Fai tau tu si al Filipi na e whamatala mai ai. Filipe lua. 5, 6, 7, 8. Whamai lola ia. E tau uma e lau. Whakakau i lau whaiva. E ifo mai ai tuli. O le langi. La langi. Malalo ifo le langi. A whaile te uia me ia malo le sae. E whaonga e le atua. Le anga o waru whautua voi. Isi whai au tato e kāle isi au te le ta ua tua ingoa. E sa e lofa mai, ia, malawa fo ile, la wan. Mra fa ma vai. Fa fe awa mau kofia, au fa yak vai. O au. O 5 tausanga o fa ya o ngala isam. O director la isam. Ai sawa le si tangata mai fafo. Ele I atoa se masina oi inga. Ai filifilia e avea mata ita el isam. Lele mai tangata nga New alu Australia. Faile aisam. Mau lolonga singa kinga lai ki loloko. Ai kinga kele. Ola ala me tupu. Ana fa pela wa saelo va tele. Peia me foi. Se va nga sau le mako inga va kasi ale le fai fe au wa le va ko inga. Wa. Ke le fi fai me. A fai ese tangata ele ole le fi filingo ia. Le lopo fau yo ele tu ke lo la tangata la le na ave to finga la na au ko foi mer ko finga la le ku fa maung o ko foi mer ko finga o tai ole alis foi la mele manga ai o ke mi ngalo ke kai ole song o kangolo sengir ku sipasio alis foi fe au ai lo lang ku sipasio le au ai sa foi mai pi ave ese lo sengi a ole o director la isang la me fai keli ka mokoa pe o keli ngi o kala mo fa pa wole le ngaki ngalo loko ai ngo wa fa mangalo ke lo la me mangia mo wolo le master ka ngakala le ko sa fa mai ya oya o ke sengi la ku spasi wa le sengi ele ka ulia ya mas po vele le la ka kia ko awole mai o fa la unga ole mai o ole mawanga sko finga o ke sai fa mai ale alu fa ne fa kaula ia ele a fo ku si e pere ongo fa po sifu ele ku ele e unjustice e sawa le ku fa mele lo ke fa ku ya ko si o ko ke sai ngo fie o sai a fa ila ke sawa meia o nga vea lola ia o e pe oi. Pe o Yesu, ia mas popo vele li. Tau tua ngā ma oe. Ia o ngasai, a oke mui,
Whaamangalo e ufili, e kakalo mo ufili, o ngā ala ia. O ngā si kia ila ia oe, o ngā whaakaungu oe le wala au le koe aki oe. O kero whai akula pēa, anga ule skai menga mo uloko maulalo, whapenge uke le kua kui i, kako umai ui menga, ai whaamole mole, suela kuspa ia, whai kaumele luar konito, mata apu mua, whai upe tolu se o le fitu. E whaamamana matuel melea. Ia uma, ona tā pena foi lolo tuspa ia Filipi, e lua, whai tau mele ono fitu, whai tau mea amata mele fitu, fitu, valu, iwasu, au maualau tusia lua konito mta mua, whai upe tolu whangata mele fitu, mai amene, koi kiki amene, ia, whai tau mai, whamole mole. Amen. Amen. E ka ke ui ai ki ngā mawhainga ia. Alo o iai lawa tangata tamtau la i lawa ai. O tatu tau whaturinga hoi nei, o loo o sira mai lau pa i le langi. Aua te wha vai vai, aua le saelo wa. O na wha o ngala ia o ele tua. E whaielonga whi ngalo. O le sila mela te fia tala noa iai. E mawhaina ele ilo te tonu al whaoratanga. Di whapea oe ngai ke okay. Are you not an okay? Le lau whamatala atua me ia le ngai. E manatua tangata o lai seki. Ai ke ua lwako ea. Ilo ielo ngengor kuse leola. E te tau lai a mātou nei whaife au. O na tau atu. Ia la whai atu la le tala la lea. E te mawhau iai e wha hala mai iai. Pea whai woso melo fia moe. O le tala i le atali i wha mau oa ma le malona uso matua. E tau lai tato wawa ai i le atali i la i titi. Wha mau oa. Ai le oanu tele le tato mau whau le atali i matua. A lau wawa ai atu lau whai tau atu tuspa ia. E le ai se mafutanga le uso matua ma le tamā. E iei le mafutanga le uso la i titi ma le tamā. O mafuanga nei. Ngai loa lava le atali i la i titi. E le te tauna mailo na vaenga. Ala mea na mwhaina tamā, me le vaenga. Le anga e le la mafutanga. Ki anga ilo le anga. Ngā alu ala i o le whaamau mo oa. Ala mea na tupu. Na toe sau, ai sea. E lo le leia le atali la i titi ea. E talia i olon tamā. Ale mea la le anga i le li matua. Wa mui. O whaitio, o whaali. E mawhaina ele i loi tonu o whaortanga. E mawhaina alu lo ulu whaingo o mlea mea. Pei ar tala ya Maria mamafa. O na mawala e o ele mui. A whape i se si i, o ke loa ele se si i. O lai ai mawhau, lai whaile mea, mea. A ele o le leile la maftanga ma Yesu. Ia, au te re whai atu pea. Peila le, e leo hao tātou, tala noa, e whamau mo oa. Ai a whai o Yesu tangata i e tiro tusi. Te tauna tau lai tātou wawa ai i lea. I le tama matua. A lena whai atu long tamā. O mea uma mea oe. Ai mga oe whasi se manu peti e whasi. Ai mga oe whaile mele ma whai. A laia. E le sanga mea o whai e langa e lea. E le sanga mafutanga.
Ia masa poponga veleli. O le sila mera le sita noi. Ile mele ne o whaamana tunga. Vai, o te leo sau eli liu se a onga. E pauar me o te tarno atu ya te o tō. Ai tau tua nama o tō whisiri le nganga pa i e so ni mai. O ke leo sau e stir se controversy po se me fina wai. O le tele a tātou me le whaamana tunga, e tala i tuolo ma fau. Po le ase me se sena e whaia, a le asa wanga sala. Ai ngalo ea oe, o le tino wai, o le tino keriso. E leo whape mertus pa ia o tātou o le whaatusa o le a, o lau sunga o le a. O le tino keriso. Whamelo le tala Yesu. Teimi uma to te aiaia. O lo tino le nei. O ke lo whaalonga whape o lo whaatusa le nei. O lo tino le nei to te aiai. A ailar tangata malelea. E leo le wha. E peia le upula whapertani o le unrecognized. O not recognized. O le ai malele mai tau. Mai tau. Le whainga ke lo whai ako isi mea alo ki ka ngua o mele o lo ai malele mai tau. A whapera tato a ingala nei lai ke kalisua a lai ke lo fie riski a kongo por fefe au. A oe o kingo ai. A lai ke ai o le mea ngā ka le ai malele mai tau. Whamailola e o tuspa ia. Ona e vai, ona e mai, ona e moe lea. A whau tātou re tino ke riso, a la tate whitu iai. A lea tātou mai tātou tarisua i. O le winga songua ngā tātou o lea. E leo tātou re whaatusa o re tino. O tātou o re tino. O Yesu o le uru. Ia la whaatu la lau tala le toto. Ai alua sau toto se mofoanga e. O lo i te moni. E whapea lau tala. Sau ina le toto, le whaatusa o re toto Yesu lungo lei, ele mane. E ke whaia karanga. E mwhai ngai whapea. O tātou o le whaatusa o re tino ke riso. E sao? A e whamai lora le whaatusa. I la awa te tonuna e au ia e whamamone ngapaia. Pe ua le tāua tele le toto Yesu. O te tari tonu au ia whapea mai Yesu. O lo toto le nei. E tau hoi whapea tātou. O le toto le nei. A whamai metana a Paulo. O le tino o tō ke riso. E kere whapea mai, o le whaatusa mātou re tino. E saa? Alana me ua le whai mai e la, o le ua i kari kingo Yesu, e o le whaakusa. Leo ke leo sau e whai se whi ngaunga. E anga le leile anga pa i e whaamara mai a tātou. La e whai mai tusi pa i e, au te whaapopoa, pe te to e sea, se wingo se mea. O ke le whaar mai Yesu, o le whaatusa ne lo tino. Leo ke leo karango aku, o ke leo sau e sui se mea. O mea la ai o ke whai keke i ai. I ke uka ko se ai. Ai ka koe le mauele o lai whapea ka ko oa. O lai sao. Ai lai se. I ai anga le leile le anganga o le tuea. E whaamamara mai a tātou na tūranga. O te leo sau e sui se taktu ni anga. Ngō sau au ia o whaalonga au ia o le whaatusa. Al visiri la. Ai kangala sau le koko Yesu se ke mongi. O sau nele toto o whaatuso, o toto Yesu ia. E ke whaia mea ngā. Ai whawhea la ele ke kariere koko Yesu. Whamea o le whaakusa. O kou se whaakusa o kingo Yesu, po o kou o kingo Yesu. A Yesu o lea. Si, vai ke kia kako e angale leile anga pa i e wha malama mai. O ke reo whai ako e ama, e angale leile anga pa i. Ia la kanua kula si kianga. E mawhainga si i runga se limo se si. Nga kia longa wha ilo ilo e wha. Ma le whaasolonga saawa. Wa lera whakngei, asa ngeri si kianga, e ave kako. Are you ready? Koe sa hongi ave oe. Ia, la wakula viseri. O whairo iri e wha. E ma whainga, kasi ingolo li me ke longa. O, ma le whaasolonga i e wha. A whai ke le iloa. Ia, o ke le visi, o ke le whaiak. O le mea nano tano noa le si tianga. Le angal vai aso na whael mato fono. Na mai e viri amu le tusi a mato to ina whai whiau. E o e a o au to a inga, to whanau le si tianga.
Ale vai asolana na aloela unis. Ma ai le vision, nga vai le vision o faisi tianga, nga ave le afa matoa, inga le ave le afa. O tangata ia na ave lunga si tianga, ia fafitai na ave mau mastina, na matoa inga. O sange la le ki fika ngoai, se si lunga lima kaka wa vai asange. Ia amene. O sange, pe wa lima sulmon tupon tau sanga, e le langa savali, e le anga vai, e le ngatana, e papangi lima, e pu ngifo, e kurou, e kafe mal faua. Ar kemi sa usi kianga, fa mai le kala lo nislea, war saor savali sange, a koangi fo sange, au le sange. O lo inga la tau sanga la o te loanga o ya sange. O le tolu mar afa tau sanga. A sa mo fa talana. La na mena na mengfesera tali o tangata. E sauea. To e fa fo isia me na ave satangi. O le tolu mal afa tau sanga o Yesu na lo le langi. O le langi e le ai mas tangata matuo e ai. Ia afa pe o ala mai se si o singale ulu, le a konga o loa, le angalanga savali, o le teimea te mali wai, mai pe o le emo le mata liua tino ang mavale, le tino le, e le ai mas tangata matua le langi, o le moli maui o tangata o me langi, e tala vau ma tangata. Ma pe foi la tu lo ala o sunga o fafenga inga, e pae lo wao singa. Mo kwa i luli pa koi, pe alu ala langi. Afa pe foi ele a tonyo ngifo. E ako koa la nga luenga la satani na sa fa to inga tangata fa le anga savari ai sa Yesu e to ya si fa pat patinga ma to ne matua e le ai masangata matua e lang o le bela fa to la tala fa melo la yo lo nislanga nga va ai si tianga al benga nga la tala o le va yasonan tano me vilia mu si tianga ale asona na va yelo nisi si tianga ai tu lo kir TV ai sa me la ka la o si tianga ia la to va tu si a sa mil si tianga e ke mo kingo e ke anu ia la ka ka wa o le si tianga e te tau ona e te talo ia sa uma ma fai tau spa ia ele ngatal na e te peia la te ale va ista ngata e sa ngoi la va tu fa te inga alo ku se fa kali me se malanga mai sa moa e me malai vai e ke la ku eva pe ke la ku vai po fer ga ona ele ma fu anga sa lo ka se mai Hong Kong ai tuli lo watali i mo lo nephew e fa tali ai atu malai vai le wa va vetele atu o tu lo kala ngoka sa wa lo ka se mai Hong Kong mai malai vai le i mo fangu o ya fo i fa leolo sa wa vai le sesi so lo pu le taxi ala kul fale fa penga kongo si kianga a fa isa si kianga a uni fa pe a hakulo le ulima ma elo ka ko me ka ko ele fa penga to lo fa fine se levao a veritasi a tu la ia ke lo po la me fa ele si finge wa ringa le ave to lo tangata ne moenga a veritasi a so se fulu tau po a verito lima poto ele averto lima a o le whainga la si tianga e ta talo e so uma whai tautus pa ia e mata i tū awa a ese me alu elo mawhawhau e kere already a sau si tianga o ngaki ka penga o ngaki sau yungi e ave oe a le le ia lau to olua e ave anga oe e ungi whape a wakuloresi e la koe ma oe le ai peila to oli se furu tau pou ave afa a tartunu ai mata i tū pera la tu va istanga to lo aina sa mai va lele e ave tato e mele me sa po ngai lele ya ko va ku si fa mele tala atus pa ia my people are destroyed for the lack of knowledge e le nga kai nga they reject me wakike il malama fa mele kala le ko okay ke a fai la fa mama maku le fa solongo si kianga fa ilo ngai ke ilo al mela ku pe ai le alu e ma ka wa o ngai ke ia ile fa pe o fa ku lo pe ai ma ngai ar ka longo aku o le fa ilo mo la nga ko ke lo fa ilo ngai mix up e la va ku la ka la fa kai ma ko ngai ka vale e ke lo lang mo e ke lo lang me maka e ke lo le langu
moli lang moli bolang samsanga e ke lor fanga aula yai ai la kula ke lor fa solonga la me kup e fa fera sikianga e il fa solonga sikianga ole me mo sikianga ole alanga Yesu ngau ko lor me nga ai ko ke lor si ile fa solonga ole fa solonga longo lua fa ile longo lua ole leo ole angirosi fa ile longo lua nga la al fa ile mo ole alanga fa ko fa ya vai e sau me longo leo sau lalo ma le leo langa siri longo kolu ole fangu po le pu ole kua longo fa ko ku mo ka ka fioki a keriso on ka ko fa ka sela ia a e alu lola al fale mo te salaria mata pe fa e pe fitu alu memorize le menga a ele memorizing longo ingo mai ke of course you know ai kele manga e lolele olwa lopsila ale ama linga langal fa ka fa ya va le fa vinga ya Yesu langa ku manga nga Israel a alu fa ka fa ya va ya e alanga fa pengala so Yesu va ka ko ya memo mua ole alanga Yesu melonga lua ole leo la ngirusili melong kolu ole fang ole kua melonga fa ko ku me ka kamali ya mas popo nga virili ya kar kongua mama e fo i male upo le tua wala watu mal fa alo le sunga fa ngai ngai tau fa umai merta tu ai fa malulu atu wala fo se upu ole longo mali le fa fonga ya fa manga lo mai le atali polis e onga ya ala o tulo foi pese ya mal fa alo ya mal sunga fa ngai ngai wale fa imortato tu mas popo te singa le tua